Хисеплӗ телекуравҫӑсем, мӗн тери телейлӗ эпир. Пирӗн хамӑрӑн наци радиовӗ, наци телевиденийӗ пур. Ҫак кунсенче шӑпах ӗнтӗ 2 ҫул тултарать. Эпир тахҫантанпах кӗтнӗ ку хыпара, ҫавӑнпа та ӗнтӗ юлашки ҫак 2 ҫул хушшинче наци радиопе наци телевиденийӗ пире, чӑвашсене, самаях савӑнтарчӗ. Малашне те ҫавӑн пек савӑнтарасса эпир шансах тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ передачӑсем, ҫӗнӗ фильмсем, ҫӗнӗ сӑн-питсем, ҫӗнӗ сӑнарсем экран ҫине тухасса эпир шансах тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пултаруллӑ ушкӑн ӗҫлет наци телевиденийӗнче, наци радиовӗнче. Шел пулин те, пӗр самант ҫеҫ пӑртак чуна хуҫать тесе калас килет. Хальлӗхе наци телевидени передачисене пурте кураймаҫҫӗ республикӑра. Ну, пурӑна киле ман шутпа ку ыйтӑва татса параҫҫех пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та эпӗ шутланӑ тӑрӑх пӗтӗм чӑваш халӑхӗ, пӗтӗм чӑваш тӗнчи чӑваш передачисене итлессе, курасса эпӗ шансах тӑратӑп. Ҫавӑнпа та ҫак уяв ячӗпе эпӗ хамӑр телекуравҫӑсене те, наци радиовӗпе наци телевиденинче ӗҫлекенсене те пурне те чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ну, пирӗн туслӑх аталанса пырасса шанас килет. Мӗншӗн тесессӗн наци телевиденинче халӗ ман фильмсем чылай тухрӗҫ экрансем ҫине. Ҫавӑн пекех тата пирӗн килес передача та самаях тухрӗ. Ҫак передачӑра чӑваш халӑхӗн маттур ывӑл-хӗрӗсен пурнӑҫӗпе татах та малашне те паллаштарас килет. Вӗсем пирӗн нумайӑн, вӗсене халӑх пӗлмелле, сирӗн пата ҫитермелле. Вӗсемпе эпир мухтанатпӑр. Ҫавӑнпа та тепӗр хут уяв ячӗпе чунтан-чӗререн.